Kardom, welcome once again to Any Karbi Live, the mirror of society. This is Sermahin Terangpi reporting again. So today we are here at Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall, Diphu, for the celebration of 64th Karbi Students' Day. So the Karbi Students Association is for the upliftment of the Karbi students and is also the backbone of society. So without any further delay, let's hear from the Karbi Students Association President about their future plans. Lasia Prangsi ilitum Karbi Students Association a President Matea Mepu Akhai Thompson rong pipenle arjupon iglona tangte nang litum pan ilitum Any Karbi Live a hin pen kardom na pajiriklo Lasi nang litum KSA pini anke ningkan trokebra pli ki choklo amhange theklo ki choklo lasi nang litum rata pan kopia abirtasi Matea message si pingtung pini Trokebra pli karbilo charlia song mahang kethegarni la so baha men pen solangdo karbia radaphan pini 64 angdeng karbilo charlia song mahang kethek Northeast Karbi Live channel hin pen nanglitum kadok we phan nili hin pen 64 angdeng karbilo charlia song mahang kethek kadom pajero pini KSA alam chithan lo pulote 1959 si KSA amhang theklo 1959 hala so hot bangke karbia khai sungpi apor hotsi karbia khai tum a long inut akarbia tum chingrum si a long inut ke do thek muchot chot ari soe ja tum chepang room si karbi lo charlia song bangke lower dilaji LP school birla long karbi lo charlia song amhang patheklo Akhai Pratap Chandro Tokbi lepen kan dhiram timung alang litum ahin pensi labang so song bangke kechengsi amai phu lepen kong chun bang bangke nang man lo alang litum sinang claim lo alang litum claim bang wang bom pensi angdeng karbi lo charlia song tum kecheng pena bangke isi ke mang pensi wang lo karbi khai phan pajogya phan si wang lo isi angdeng karbi khai tum nang che song pen pachun lo penangan isi kecheng sia bangke pindeng sumpod ka che song pen ba karbi tum alame ki pachani po ka che song pen angdeng nang che song si wang lo jasemet pe 1985 aninkan Chukihola conference long thedung karbilo charlia sontum a resolution ke endo halabangke karbi anglong farman hemprek pachunjia bahasi karbilo charlia song hin pen haladak thetan isi angdeng nanlo pini sitame labangso angdeng bangke laso farman bangke chokchilang pasi karbia khai farman jasmet per hemprek lapen development of farman bangke karbilo charlia song tum pinianta arjap thibla Chorolo nangli lapuan than pajir mi thegapot lasi puthot nangli phanangka juthuji alam thebang la son hello non nangli tum ladak 64th birthday anniversary chokiklo lasi no future aphan ke claim ke damji aphan nangli tum copy ke chidang do pondone lalbang nang thaning ponjima nilitum pini karbilo charlia song tum jasemet akemang bangke article 244A India Constitution along ke do tok dak pen ke do halabang so ke pachunja baha KSA pen arjab thebla isilo hinia bangke karbianglong a boundary ha 1951 13 April pen labangso ke kipipon laso boundary ateng pensi karbianglong boundary bangke laso kaprang pen verified tanglo posi halaso ateng sidoni posinil tum ke matha pondo lepen laso farman sin tumar jab theblo pini karbianglong along boro akhai tum STH ke hang hala so dim bangke karbilo charlia song atum bangke lage kroyun e athe boro tum STH ke hang alogor long alang litum bangke 6 schedule the pavir nei hala so alam lang litung ki pudo posi 6 schedule ki pavir nei tum kosonsi STH ke hang lo hala bangke niltum KSA pen konu poithe kroyun e asia khe tum ke STH STP hini along ta long nei po bangke KSA pen ke kroyun e lalo peniltum non jasemet per bangke karbi anglong lo ilitum theglong bangke non lo charlie amo bang iltum aprang ben lang lo pulote
pining aninkana bangke education bangke laki isi percentage bangke pininga bangke batchat ason si tum theklong pini batchat a percentage theklong hut Dr. Tuliram Ronghang ba education Richard tok bialang litum laso ke bor even laso education adjustment pet la metric asad lang long ke bar bangke ilitum pudun haini je lake alang tum cepat duk ben si bat lo pupang ilitum pudun haini la bangke therak ni alang ve pen aru sose la so education amo ke paprang ponjia phania Karbi lo charlia song tumar jap thebla pen non iltum theklong bangke development Karbi anglong long isi autonomous state nai ba isi state kimi nai polote chingthura modoni polam ke iltum aprang ben thek muchot remuchot pen ke intellectuals tum lason sika ningje do potsi non mangke isi Karbi anglong long sitame nanga che lardolo development ke wang por lo posi la so dim long ke se tum non ta arjabdun thiblo jesemet pet cm Tuliram Ronghang alang litum ke japon ke claim long bangke ke se tum arjabdun thiblo si laso dim long development aru sose Karbi anglong long lo charlie amo pen chenglok sports amo pen chenglok kaddo ka ve along sitame aru sose kaching thuramo ke doya phansi Karbi lo charlie song hin pen arjabun thiblo chorolo akahai Thompson rongpi alangli Karbi lo charlie asong along amai phuiklo alangli tum penili tum han than pajer milo rada tum phanje alangli tum future plans kopima ladak ching mai pon popini nona dun thu ili tum lamthe charge ponji lake Karbi lo charlie asong along a advisor akahai lai chaning leng alangli pele lamthe arju pon lo na sir nangli tum phanili tum any Karbi life ahin pen kardom na pajetik lo kardom aprangsi nangli phan nilitum lamthe na kar juponji bangla son henlo pini 64th birth anniversary of Karbi Students Association lasi nangli hin pen rat phan kopia birta sipale ponikji aprangsi nangli tuma channel lapen kilang subscribe according jir kadu go Karbi long rat apartment pini ingdeng trokera pli Karbi lo chari asong amhange thek akachi song akardom pajirek lo kadu go phanta lapen pini ke isi langdam lo pote hini a message lo isi bangke ningarong meme isi a message lo isi bangke pinanga nako la song bong long pen kachi than kachi mum nai ake thepi ka son puson ason si thek long lo la si rat phan ke than kang tung bangke KSA song ke 59 pen pulote 64 ang dengle rok lo posi artara dumuchot lo posi kamechur da the muchot lo posi la song bong long pen mentuni ki sunga hut mentuni ki boy hut mentuni misen hut mentuni ke crisis hut la puson da do star rat aphan isi puang tung bangke lake ning binang ne je arnisi Karbi akhe tum labang so lo charlie asong amithang sola jong ke claim a experience pen anutin a KSA asong long ke claim abang phu bang pi tum sita nili positive pusima thapon la tum an sita me Karbi akhe farman longri farman si claim pon lo sita Karbi akhe aning ke hanga bangke ning isi pet pen ilongvet acha tai pen le claim te mesenji pula so kamatha labang ke masabo apornang cheji la ning binang ne radatum kadu ko beta ning chiruido lasi non ke claim tu nei bangke sitame pinangan lo charlie risoi jang tum kamatha ke parsik ponangi ar pornang li tangrok lo athi pini ilitum hempre ke hangke langdam lo plote 1985 aningkan chukihala KSA conference long wangdet pena phi 86 17 me bangke ilitum ASDC phan amhang patheklo laso ASDC pen ilitum MOU an chetok pon long lo laso angbong long pen laso angbong long pen ta debate do lason si claim nei la pusi claim nei pusame chipakeng chipari pen si itum wang bom lo sita min athepi hemprek bang long lelang lasi hemprek longji plote pini ki thek long nili isia example lason si thek long lo Karbi long isia leaders ke wang thu non Dr. Tuliram Ronghang sir isi leader na ke wang thu pen bangke non botai Assam long isi dak election mane constitution MLA a seat apartment kapre ke lar pon la posondo sitame all Assam long na hok bat bepin sita Karbi anglong apartment aphan ilituma leadership tum dode sangse ke claim du na long pen ilitum MLA isi seat bang ilitum long pon lo la sidak ilitum ta ke pabat ponai an so se dulang pusitame la bangke Assam long pabat bepin sa ituma sit palong pon lo lason a leadership ki van thek la puso itum do la si alang li fan kapre alam ma thera inut khe anok be inut ka song pon ki ja pon ja bang phu isu ki pachun ja bang phu van polote ilitum ka chirap dunia kenang sod do posi do an alam teng ni si
itum hemprek apartment boundary apartment non parni sihat ilitum along pum Nagaland border along eviction ason pu mane langkaijan anat eviction ason ilitum example theklong lo lasi lason hud ilitum dak social organization student body satum political party non political party lahai abang pu bang pitum kachitu du naya kenang soddo pusimatha lasi kaduk winang litum alabang so channel tum ala apartment penili Karbi long rada pan nang litum ingdeng trokep ra pli angdeng ana pali rokke lagi nang tuma hirjumi nang tuma khirbat pen lasi non ki bang jilang arni phanta nang li tuma hirjumi nang li tuma khirbat nangi lasi KSA phan nang li tum ning bibe pin pen matha thip pen puthot nang li ning arlo pen deng thusi budi sore pipo pusi ni li tuma hin pen choning ripon lo Chorola sir nang li phan lapu an nili tum han than pa jermi thegapot lasi nang li pamo isona lampu chingrum pet si dike do nang ji pulasi ili tum thegdam long lote Karbiang long along KSA ropli do kok lasi nang li tumla ropli ka chingrum pet je phan nang li hin ben copy advice people po ka chingrum pet ke do nang pu phan hade lake first ke kenang sot nai bang ke Karbi khai phan ali dopo panchot kali ituma Karbiang long apartment bang sia ali dopo la pen la so bang ke first bang ke KSA long ke claim bang phi bang phutum la tum ning ka chirui do nai ning ka chirui la pen ego bang ilitum chepakom det nai la pen si itum ke apen isu puthak si itum chingrum nai kopi puthak lo prodang te on autonomous state border problem samokha lahai pen itum chingrum lo plote itum isu ke pachundam ya phan hula sodim long si united ni nang lipen ni lile chingrum thek this da isu long bang united lo plote itum chingrum thekpo la pen la su KSA ke pangrum amen pen kaprek atum la dak lam ki jok ka vedet ni dak political party tum punon kaprek tum sidame lami jok avedat plote chingbai chingsai pen itum chununji pusi matha la pen ke la so alam thejong si tum matha lam lo pulo tangte KSA alam chini ne pinatum kaningje thapa bangke chokchi busini li pudami lasi KSA asong alam the ke claim ve gatum kachini abang phu atum isu puthak non anta pinang an non ta case ki juje dulang hemprek amen pen autonomous state amen pen chenglok kaprek isu amen pen case juje ab leadership lai tum dulang lasi khei longri apartment amen pen hemprek apartment amen pen si itum chingrum sita chingrum nangji pusini li choning rikang to Chorolo alang li pen puan than pa jermi pon apon ilitum non hatching ki pon long laki KSA mate Karbi lo Charlie asong amai phu la pen advisor alang li tu pen ilitum lam teaching ki pon long lo non adil adun thu ilitum prabjin pen la ke Karbi student day pini ke talon along ake hai tuliram rong hang Dr. Tuliram rong hang alang So now here we have with us the CEM of Karbi Anglong Autonomous Council, Dr. Tuliram Ronghang. He has been invited as a chief guest out here in the 64th Karbi Students' Day celebration. So without any further delay, let's have a talk with him. Tangte sir aprang sinangli pan any Karbi live hin penilitum kardom na pajiriglo. Nangli piniladak KSA 64th birth anniversary long nai chitong lumpen ratapan kopia berta sinangli piponji. Aprang si ke any life Karbi Anglong panili niak long benchorolo binidak ingdeng trokera pli Karbi lo Charlie song mate Karbi Student Association amangket hek la sokatalon long nilipan alisar puamen benang hang ponno la sinili tum dame dak na chetong don lo la penili piniladak thenili mithang matame Karbi lo Charlie song long ke claim abari me bang lo nili tame Central Committee long na dudun lo tiripi long na dudun lo lapen ke Sub Central Pulau West Karbi Anglong la sota nili mai phu do to lasi nili pini dak declare lo pini arni bangke 21 July cheklo bangke la bangke student Karbi Student Day pusinili Karbi Anglong Autonomous Council penili hok pon lo lapen Karbi Anglong Autonomous Council a calendar long dame la dak bangke nili la sonsi bipon pupusi nili pini pangdak pon lo la peni silo hinie bangke dak bodo tumhan SC Hill status pilong le Karbi Anglong la pen di maso ke lasi laso bangke nili tumke aprang beloka khamke nili CM do bom pen khamke lo la pen ke laso joini se aprang inut boro IM banda nili than pet lo drop det lo alang le tum laso pinpuro lo nang pia joini pen se alang phana drop lo srot promo phat la pen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen name nili tum Delhi long tamile tum
all party pen chelang pen itum pinpura lo pidam lo lapen Karbi lo autonomous council pen limitang si Japon lo tribal affairs minister long tame lapen ke chief minister long ke batai lo laso puthak bangke itum pinpura lo pidam lapen ang par tame hempreka puthak tame Karbi Anglong autonomous council pen ke kai ke tame labang ke arjap dun thip hemprek nang bek ji pu bangke kai ke ra chekroi dun lapen ke unan budi sore ke doan hemprek hang asong tung ke kai ke tame cherap chetu dun ji lapen Karbi Anglong autonomous council nil tum tim Karbi Anglong ke non aprang prime minister Manmohan Singh bada pinpura lo pidol lapen nili CM mandate ada nona prime minister aphan congress ke dota nili betai ni lo pinpura lo pidam lapen aphira chetong nam lo betai ni betai philo nili pinpura lo pi ge hempreka putha lapen border issue batha bani tung all party chu heta nil tum hang lo chingwai saibolom nili lasi Karbi Anglong rat ke doan pinina tuma any life hin pen nili kapachini tung bangke jele tum common issue bangke che sorsa se dat nang ye bang hemprek pen chenglok border issue pen chenglok warenga war sai pen chenglok all round development asayang dengan ke ning sipet pen sile tum hang langji Karbi Anglong ra phanil tum chong thui nang ne lapen ke chok chian da mil tum chepekeng pon bom si sayang deng ke don da me claim pon bom nangi Hello sir. Thodi silam the sir. Thodi silam the la puson hello nangli non ladak Karbi Anglong lo thekdam long lo te ilitum KSA ropli dokok la si ropli koson si chingrum peji ke doji sir. Sinili pudami bang ke la mohata ni hodak inglong pho KSA ta nili phanang ha la si hodak ta nili chuning rikang je Karbi lo charle song isivet ke doji phansi la ro pli tum hana nili chuning rilo isivet dolo polong te alang le tum phanta government ta me central government state government ba Karbi Anglong to autonomous council ta me RD ko an ma nonason ke long hala supena RD par pichat proposal nili matha la si isivet si donang bopu chorolo sir itum KSA ropli dokok la si ropli koson si chingrum peji ke doji sir. Sinili pudami bang ke la mohata nili hodak inglong pho KSA ta nili phanang ha la si hodak ta me nili chuning rikang je Karbi lo charle song isivet ke doji phansi la ro pli tum hana nili chuning rilo isivet dolo polong te alang le tum phanta government ta me central government state government ba Karbi Anglong to autonomous council ta me RD ko an ma nonason ke long hala supena RD par pichat proposal nili matha la si isivet si donang bopu chorolo sir la si non head ilitum Karbi Anglong autonomous council la CM Dr. Tuliram longhang pe lam ther jupon long la si non la ke ilitum ladak Karbi students day 64th edition ladak Langkung Habe Memorial Town Hall pen si nilitum report bomb with cameraman Govin Tiso. This is Sir Mahinterangpi Northeast Karbi Live. Thank you.